Do, ĉu vi amas lin? Ni baldaŭ tagmanĝos. Mi kaptos tiun insekton. Kian fiŝon via onklo kaptis? Mi helpos vin farti pli bone. Ĉu vi bezonas memori pasvorton? Dum 3 tagoj mi ne fartis bone. Ĉu ŝi fartis bone hieraŭ? Ĉu ŝi fartis bone hieraŭ? Sofia esperas, ke Adamo baldaŭ revenos. Li bele konstruis la muron hieraŭ. Mia brak horloĝo funkcias, sed ne precize. Precize. Estos bele, kiam li revenos de la vilaĝo. Do, kion vi bezonis? Do, kion vi... Do, kion vi bezonis? Vi bezonis. Pri. Pri. Do. Nin. Nin. Min. Li. Bele. Konstruis. La. Muron. Hieraŭ. Mia brakhorloĝo funkcias, sed ne precize. Get more with